Itu adalah saluang dengan judul Supa Mambiak Lado. Sana bulai palapeh teragak di malam hari kini ko sampaikan bana lagu kagunjainya. Baik tujuh dari dasukur satu deko tolong puluh orang sungai pantai nanya bahkan dak puluh dasukur kandak kolai kemudian minta dari kabalaku tolong tunjukkan bana jalan ke sungai pantai itu. Aku pesan dari dasukur. Tari Dewi dulu. Dari cepatnya anak kata Tolong sana buka dari dasukur sawantako tolong tujuan bana jalan ke sungai Patai itu dak payah-payah dasukur serlok saja bigo dasukur aman aja nya tinggi satu rombongan Bagurau dari Simpang Limau salam selamat datang selamat Bagurau samo karalam kita dua nya tinggi aja dari masih ditambah seketik lagi oka jam di tujuan pulau jalan ke sungai Patai itu nih barulang pulau dah syukur kian megoka kebesan dari masih di aja dan naro sama kamu kok kita dua dan naro Bianggap udah syukur Sidi ke sungai Patai oi kapayo sungguh ladate oi nanti hati oi kana aja sekali dan naro dajai rombongan Bagurau dari Simpang Limau sama kamu kok itu duduk dajai dan naro lalu kujo kakan dabo harimau campur di muka duduk kita dah dari Masidi tolong Patai jola naik sana bulai pelapeh teragak di malam hari ini sampaikan bana lagu kabunjainya dari Masidi eka aja sana bulai dari Masidi ini siko deku syukur tolong
kulo tak bansai saja nanti tak kuat parangai kuat manis kulo Jadi dah syukur di malam hari kini patut dah batagah sawanta aku ya dah sidi banan kapai ke sungai Patai kau mak. Kau pesan ni malam hari kini dari dah syukur. Dia darinya tinggi dajai satu dan naro pagurau dari Simpang Limau. Salam salamai pagurau kepada mamak saratu dusana dan nadir. Dak disabui namo saratu juga lah samo dari kuang salam ka sadonyo. Darinya tinggi dajai satu dan naro. Jika jenayah sana bulai di malam hari ini panjang lagu dari Mak Gindo Joni Cuni kurang lapau bana tapi nya ajo nan mambayan aika nanya sampaikan lagu kagujainya Jo panganas satu rombongan pagurau dari Pakan Sinayan salam salamai datang jo dan namo sidang napangka karajonan babukok salam salamai bagurau pulo. Satu bang kumis jalan sayang sana bulai lah parisun sampaikan lagu kagunjainyo di malam hari kini alun tueli tolong panjang lagu sana bulai dari inya tuo serato jo bang kumis jo ada busu mungkin jo bang Anas Wantako Pagurau dari Pakan Sinayan salam salamai datang saja. Satu dusanaka sadonyo di malam hari kini ada pulau menumpang lewat sakete dari Dabunsu serta Jobanganas rombongan pagurau dari Pakan Sinayan dek baru tiba pada sun salam salamai pagurau sajo kapadoinya gitu mama seratu dusana nanadir indah basabui namo seratu juga lah samo di lingkuang salam ka sadonyo dari Dabunsu beitujo Banganas pagurau dari Pakan Sinayan. Langsung saja kita putar ke arah Baliang-Baliang di Jalan Pulau Kandak Parikui yaitu dari Nya Ajo Sarato Tulang Jalan Sairiang bahkan dak lagu Pariaman Panjang. Tolong bana Eka Patai naik nan partamu padusun kau boleh pinta aja pintu tolong pantunyo kabe kabaura. Kalau pesan dari Inya Ajo Sarato Tulang salam salamai bagurau kapado mama Sarato dusana ka sadanyo Eka naik nan partamu.
Taulay ka kami nakasap mo na mapitata Japititin na ni bareng sa putaran Kung lawin niya sedang kagetek Dapat panahan niya jarin ay bisa pahapoy Paluarikan niya Bisa dibalik di mano sajo haragonyo Indah demaha kalau dilipet sa ganggaman Mantap tampeknya indah banyak Sabalun kasih ketua orang ala dipikir hati salari salamonan koga pambaraso kabajawe jatuh baraso kabatangai konyang badan hilupan yang lain tutuan kau beenyo di langit bana datang panawau be dikandung dan nanti kata daun denang lain tangkit cegah leda Jadi malam hari ini kok dari Dabusu Serato Pangkumis Serato Panganas rombongan pagurau dari Pakan Sinayan di lagu Pariaman ko Parsun tolong nan di tengah-tengah naya agak sanabu bawakan mana Dabusu Dujong Pantun itu aja dari Dasukur dari Dasukur kato bajawi kayong basambui siabana nan kamu cegak mau be kapata itu tolong kato bajawi gayong basambui dari Dasukur bana kita syukur tolong akan nasalali salamonan ko alu kasuwa urang kamau be antaku laida syukur kamau be nyona ko badan ko lagi ayo kabeh nalungga makin hari nyampang da syukur kagantinya cara itapilang da tuan da ayo adi baradia kaya pangan asli mungkin da syukur kau benyo eman Paulang waktu nikah tako dari Panganas rombongan pagurau Pakan Sinayan Dabusu Jalan Saiyang Tarif sana bulaika dari Panganas 7 Dabusu baik 7 di malam hari ini salam selamai datang kepada bidua ketik jo rombongan salam selamai datang selamai pagurau kepada kanda kita samu ke dalam kita dua kakanda bidua ketik Jo dari Dasukur lai jo Dasukur kamau be eka patainya tapi samantang itu dasidi ba aku aniang saja tapi kalau bang dak hakosan dari Dasukur dari Maindo Ya tambah sekete lagi dari video kete salam salamai bagurau kepada mama Serato Dusana Nanadin indah basabuin namo Serato juga lah samo di lingkuang salam ke sadinya kurang Sungai Patai jo nanya di mana bandu anjajak Sungai Patai itu tolong kata bajawi kayo basabuin dari video kete bana jo dari ini tuh jo dari tuh itu jo da komis di malam hari ini ko di malam hari ini dia ukur jangko lah tiba person ko sampai mengalah di malam hari ini dia banyak kita ayo ukur jangko lah tiba lapiat 2-3 takambang sampai di siku acara bagurau kami wado tasingguang kananya talantuang katurun bila aja maaf saja panyudai terima kasih hati kedatangannya tuh Bang Kumis Jalan Saiyang dari masih di hidup belum mungkin seketik lagi dari dasidi mengkau mundur atau tanam dasidi malam hari ini kebetulan dah syukur nak maju pulo belah mundur samantaro dasidi kebesaran dari dasidi ya
sekali lagi kepada video ketik satu rombongan samu kamu ko kita dua nak samu bagurau kita malam hari ini ko. Dari dah syukur sekali lagi. Dari dah syukur cakwa tu matagah masih di kini lah surui dah sekali. Kare karak namanya. Ko pesan dari dah syukur. Mungkin kata bejawe kayo masambut dari dah sini. Dari masih di mundur indah ada cuman dek syukur kareh pulo masuk pialah mengalah samantaro. Tolong pulo sudah iko nan di tengah-tengah nanya. Dari lain tanda tanda di dua ketik di madu dua aja masa malam ini de udah syukur tolong dangakan nan selalu salamunan ko alu duo nada PUB lain ko ado be udah samalam ko de ayah jadi dari syukur tambah sakit lagi. Yo kalau mengalah masih dia mau mengalah puluh apa turian kanda masih di tengah-tengah do nanya sana buah agosan dari dah syukur tolong panjang lagu di tengah-tengah nanya dari dah syukur betujuh masih di sawantago. masih di pasaman aja baratia oi simpang Panamo simpang Balai Arakasuwo Kota Padang di Kilangan telah tapakan ayah maru pasata purong simpang ampe Sukumaranti Kampung Sasak Jaya Bali Senayan Rami Pasagilangan Raminyo di pagi hari Jalan Baas Palageton Pulo baratui wajah basila oe mai tak piluru basi nama mutia piluru tima sungguh banangko para sayang salang kaindah deka suri setapak pantang dan kembali tuan udah kadenai gangga maju terang aja darinya aja bayi tujuh tulang malam hari gini ko kalau wantu iku agak gianyo rasul kap samparuno lagu pariaman panjang ko tolong larang cingkariang nanya ko budia pinta de pintu pantunyo yaitu pantun kagoloria tolong pantun ibana da syukur josia bana da syukur manonton ko pasal dari inya aja bayi tujuh tulang jalan sayang tolong dewi nanya pantunyo kagoloria. Dari orang yang panjang je lagu sana bulai tolong bawakan bana maindo jote cuni dujong pantun tolong sampaikan bana kagunjainya dah mangguang jo tambah puluh sontago sekete lai manumpang sajo rinja-rinja lagu kandak darinya ajo ko parsun sampaikan bana pariaman kagunjainya.
Dia dari Bang Anas tambah seketik lagi batanyo numpang lewat kawake ika ba ko putih aku abuak ko. Dah putih ado. Bang Anas sirah abuaknya gini ko. Dari video pincadang bertambah pula seketik kawake dah syukur kareh bana hati kamu ko ai ko lah tapu tawah sawah tagadai lebih ko nak. Hati-hati dah syukur. Buat abi sawah tagadai ayo nana sia orang mandi ko. Kariwi patunyo kagoloya. Ini aja kagoloria kunia Urang menonton masuk di bawah kacang goreng di bawah sana duduk siang lampu padam pegang lamai dalam leso sabaran suuk sakoati kopilan kumpul di roda syukur baintayan Sawatah dari Mak Sidi seketik lagi. Ayah dari Mak Sidi wi tolong tanyuan bana Josia bana ada syukur tu baintayan wi. Dari Mak Sidi Josia bana ada syukur tu baintayan. Dada punya rumah kau gagaban malam punya di bergantung isi kerek kabar putri saya lainlah takkan naik tamat togok kesuri pada lalu masih dia lah banyaknya bobo bahan kawan biarkan tak direndangan ala kesana pandangan kalau ikonya aja nyepanjangan deh udah syukur jawe lapasan deda masih di banabatanyo Josia ada syukur dah baintayan Sawatah dari Mak Sidi. Kalau untuk ku agak nyo gabari orang singkar yang menjawi malah hari kini dia ada Sidi na menjawi mungkin Jui Nur rasonyo pada sunnah lah terengannya jo mungkin Jui Nur ko pesan dari Mak Sidi beliau saja na menjawi. Jadi lama satu dusana kasarnya tanya lah terjawab di malam hari kini ko dia banyak kandak kita pencapek kita lingku arah baliang-baliang ditinggalkan pariaman panjang di jalan pulau kandak parikui yaitu permintaan dari adik baradia baitu jonya bogo serta rombongan pagurau dari bawah bahkan tak lagu Kalawang Lamu. Di lagu Lawang Lamu ko mengucapkan salam selamat pagurau kepada mamak serta dusana kasadonyo terutama kita nan hadir di Simpang Ampek pada malam hari kini ko. Tapi